Pagi kula sekalak si nguda-nguda, jenari ipupusna me sekalak anak dilaki, janah ibahanna gelarna Immanuel. Seh jenda pengogenta Kata Dibata, ketuahen kalak si megeken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Mari ras kita ertoto. Isehken kami bujur man bandu, nggeluh denga kami wari enda, pulung denga kami ras perpulungenndu ras keluarga kami i bas malam Natal si irayaken kerina jelma i belang-belang doni enda. Bujur Tuhan i bas kesempaten enda, ate kami megiken pengajarenndu, katandu si tuhu, e maka ngerana kami man kerina perpulungenndu arah kemahenndu. I bas gelar Jesus Kristus reh kami ertoto man bandu. Amin. Mari sibuka bahan renungen i bas malam Natal enda, Lukas 1 ayat 67 seh 75. Lukas bindu 1 ayat 67 seh ayat 75, bagenda Kata Dibata, nubuat Sakaria. Sakaria, bapa Johanes, dem alu Kesah Si Badia. Iturikenna Kata Dibata nina, "Marilah sipuji Tuhan Dibata kalak Israel. Ia reh ndahi bangsana janah mulahisa. IberekenNa man banta penebus si erkuasa, e me kesusuren kawanNa si Daud. Bagi enggo ikatakenNa nai-nai nari arah nabi-nabiNa si badia. Erpadan Ia mulahi kita i bas musuh-musuhta nari, bage pe i bas kuasa kalak si erelem-elem man banta. IkatakenNa maka icidahkenNa me perkuah ateNa man nini-nininta, janah ingetNa padanNa si badia. Enda me padanNa ras nininta Abraham, asup ersumpah Ia maka ipulahina kita i bas musuh-musuhta nari, gelah lanai kita mbiar ersembah man baNa. IbahanNa kita badia dingen bujur i lebe-lebeNa i bas gedang-gedang geluhta." Seh i jenda pengogenta Kata Dibata. Salom man banta kerina. Shalom. Selamat Natal. Selamat Natal. Sebenarnya suasana Natal yang paling indah itu malam Natal. Situhuna kal malam Natal enda si melengetna bas pusuh, si maba keriahen si tuhu-tuhu secara liturgi gereja, bage pe secara teologis, malam Natal ini adalah malam yang sangat luar biasa. Seharusnya. Tapi, wah, luar biasa kan malam Natal. Jangan luar biasa. Oke, jadi jangan luar biasana subjektif, tergantung pribadi. Tetapi secara objektif, kita harus punya common sense, perasaan yang sama, pemahaman yang sama, erpalas Pustaka Si Badia tentang apa keluarbiasaan malam Natal. Senina ras turang kekelengen Kristus, i bas berngi Natal, malam Natal, kita diberitahu oleh firman Tuhan bahwa setiap kita berharga. Each of us is very special. Setiap kita, setiap kita individual, Tuhan, di hadapan Tuhan satu persatu istimewa. Terlepas dari kai latar belakangta, siapa kita atau apapun itu, orang menilai atau dunia menilai kita apa, ntah kai gia label si ibereken doni enda man banta, tetapi di hadapan Tuhan, setiap kita istimewa. Engkai maka bage? Sebab i bas malam Natal, Dibata memenuhi semua si enggo inubuatkenNa ras ipadankenNa i bas padan si ndekah. Lalu di malam Natal, nubuat itu digenapi dan sempurna. Dibata si mulia, si badia, nggit nusur doni si melket. Bage? Dibata si kekal, si tahan rasa lalap, nggit jadi fana dalam bentuk tubuh seorang. seorang manusia. Mang Dibata da kam lo lit fisikna. Manusia yang punya fisik. Fisik itu fana. Dibata si kekal, si tahan rasa lalap, yang ada sejak zaman belum ada, yang ada sebelum segala sesuatu ada, mau menghinakan diri. Dia yang menghinakan dirinya sendiri, diturunkannya derajatnya, datang dia ke dunia, lahir, tubuh. Dibata lain tubuh. Tetapi nggit ia jadi tubuh, jadi lahir, hina. Maka bas pengakun kinitekenta, aku tek man Jesus Kristus, Anakna si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, ini yang penting, si tubuh idur, si nguda-nguda nari, si so keliamen. Itu penting, karena labo pernah lit sejarahna, lit diberu si nguda-nguda, si so keliamen pupus. La lit japa pe ceritana. Kebadian e itu kan simbol kebadian. Kebadian e ipake Tuhan untuk menunjukkan bahwa yang lahir arah bertin sekalak diberu si nguda-nguda, si so keliamen tergelar Maria adalah kudus, mulia. Tapi dia harus lahir, gelahna banci ia menjadi sama dengan manusia. Karena kalau Allah tidak lahir, dia tidak sama dengan manusia. Salom. Tuhu ntah la? Dibata itu gini ya, kalau memang Allah itu mau datang ke dunia, dia bisa datang dengan cara apapun. Dengan cara apapun dia bisa datang. Tetapi kenapa Allah memilih datang dengan cara dilahirkan? Gelah ia jadi seri ras manusia. Adi la ia seri ras manusia, ia la jadi manusia. Adi la ia jadi manusia, la banci ia nebusi dosa manusia. Sebab dosa manusia hanya bisa ditebus oleh manusia. Sekali nari kuluhi persoalannya, dosa manusia, cakap dia kuturiken enda, ya, tak kulihi dia sekali, tunggu pernah kuturiken bandu, biar lebih jelas. Aku pendeta, pendeta aku, pendeta, tapi dosaku, lit utangku. Kam lit utangndu, lit dosandu. Harus bayar adi la mate. Banci kin aku nggalar utangndu, adi aku pe utangku? Banci kin aku mbersihken kam, adi aku pe melengket? Me la mungkin. Sementara kalau manusia yang berdosa, yang menebus harus juga manusia. La banci dareh anak biri-biri, la banci, kuakap bas minggu Advent kota kita. Kok pernah kukhotbahken kemana? Maka harus lit manusia si la dosa, si la ersalah, si la lit utangna, si nebusi dosa manusia si deban. Itu kenapa Allah harus datang pada malam Natal. Saudara turang, ini sangat luar biasa. Nggit ia jadi melengket, ipetubuh jadi fana dari terang si harhar i surga, nggit ia nusur ku doni si segelapna, bahkan lebih dalam lagi, Yesus itu mau nanti ini di apa ya, di Jumat si Mbelin, nggit ia nusur ku doni kematen, dunia tempat iblis berkuasa, gelap yang sangat gelap. Nggit ia untuk kita. Jadi, emang kami pangataken sama bandu kerina, setiap kita sangat spesial di hati Allah. Sangat spesial. Maka tidak peduli apa yang dunia labelkan kepada diri kita. Tah kai kena dunia enda kerna kita, apa kata orang tentang kita. Pedulilah tentang apa kata Tuhan terhadap diri kita. Di hadapan Tuhan kita ini semua spesial. Malam Natal cerita tentang itu. Ya, maka malam Natal itu sebenarnya malam yang sangat luar biasa. Senina ras turang kekelengen Kristus, lit ndai Labuan anakta KKR. Kuakap enggo main-main KKR ndai darat, me bage. Si kubegi ndai lirikna bahasa Inggris, la ndai kuangka kel kai. Cuma lit ndai bage nina, "It is about hope. It is about life. It is about," Ane kuteh pe bage tulisan sendiri. "It is about never ending love. It is about everlasting love," nina. Tentang cinta yang tak terbatas dan tak bersyarat. Ulihi kami ka, lebih pe bagi kang bas Batualu, mungkin. Bas Natal Permata bagi kang. E me nina anak kaka e, ntah lo gelah tanah ndai, maka ndai L O V E, love, nina. Memang gini nina. Jadi, Natal itu adalah tentang harapan, tentang hidup kekal, tentang cinta Allah yang tak terbatas dan tak bersyarat. KAKR nina. Jadi, senina ras turang kekelengen Kristus, itulah spesialnya malam Natal. Dan kespesialan Natal itu ibahan sekalak imam, kesusuren imam, Sakaria, bas teks khotbah ndai. Sakaria me enggo sieteh bapa Johanes Peridiken. Johanes Peridiken adalah orang yang dinubuatkan juga oleh Nabi Yesaya, maka lit pagi tubuh si pesikap dalan, lit pagi sora, bas Advent e iogeken. Bas minggu Advent iogeken. Lit pagi sora i gurun nari, i bas kerangen nari, lit pagi sora pesikap dalan man kerehen Mesias. Bapa Johanes Peridiken e me kap Sakaria, nandena Elisabet. Sanga malekat Gabriel reh njumpai Sakaria, ndeharana Elisabet lanai pantas mupus, adi secara medis, secara biologis. Tetapi reh nina malekat Gabriel, "Mupus me ndeharandu, anakndu pagi si mbuka dalan man kerehen Mesias si ipadanken," nina. Tapi waktu itu ada keraguan dalam hati Sakaria. Erkiteken lit titik keraguan dalam hatinya, karena nggak mungkin, nggak mungkin, tidak mungkin. Jadi, karena keraguan itu, Tuhan memberi tanda kuasa kepada Sakaria. Kai tandana nina, turikenna. E maka erkiteken kam kurang kinitekenndu kerna kai si kukataken man bandu, nina malaikat Gabriel. Lanai ngadi kam ngerana, nina. Jadi Sakaria pada waktu itu sedang melakukan ritual untuk memberi korban persembahan ke Ruang Maha Kudus, ku bas Kemah si Badia. Ia kesusuren imam. Je ia ijumpai malaikat Gabriel. Ngadi kam ngerana, seh pagi tubuh Johanes Peridiken. Jadi sekitar setahun lah kurang lebih, 9 bulan lebih lah Sakaria la ngerana. Tidak bisa. Dan ketika tubuh Johanes Peridiken, jadi kalau kam tengok tadi teks ndai me ayat 67, adi nindu pun ayat 57, ketubuhen Johanes Peridiken nina, enggo seh paksana Elisabet mupus nina. Jadi ketika Johanes Peridiken lahir, mulai ka me ngerana si Sakaria. Yang luar biasanya senina ras turang, ibegina berita kerna ketubuhen e, ibegina ka pe bahwa Jesus Kristus pe akan lahir, maka kai si terjadi? Ngerana ia ibahan Dibata. Ayat 67 seh ayat 80 adalah ende-enden pujin Sakaria. Salom. Jadi apa ini? Bage Zakaria ibere Tuhan gegeh guna ngerana mulihken, yang diucapkannya apa? Pujian kepada Tuhan. Nyanyian pujian kepada Tuhan. Adi kita kai, adi 9 bulan kurang lebih kita ngadi man Dibata ngerana. Bage mulihken soranta, kai dage belas-belasta? Si pertama. Ha? Junggut-junggut mis, eh? Mis junggut-junggut. Kai, kai, apa yang kita ucapkan pertama? Kita perlu belajar arah Zakaria. Ketika dia mendengar kabar sukacita itu, mis ia muji Tuhan. Janah i bas pujin Zakaria, kita bisa melihat berita yang luar biasa. Irangkumken kami kai si inubuatken Zakaria enda, maka Zakaria memuji Tuhan dan mengatakan bahwa tubuh me Mesias, Anak Dibata, si mulahi bangsana i bas musuh nari, satu. Janah si nasapken manusia i bas kuasa dosa nari. Dan yang jadi tema kita hari ini, si mereken penebus man banta. Dibata si mereken penebus man banta. Penebus dosa. Dan Yesus Kristus adalah penebus dosa. Banci bayangkenndu bagaimana Zakaria secara teologis sangat memahami siapa Yesus. Salom. Kita si ermalam Natal wari enda, enggo tuhu-tuhu sitandai ise Yesus? Yakinkah kita bahwa Yesus itu adalah Mesias, Yesus itu adalah penebus dosa? Me bage ya. Adi la kita yakin, kita tidak akan bisa memaknai sukacita Natal. Hanya orang yang utangnya dibayar lunas dan yang mengerti betapa besarnya artinya utang dibayar lunas yang bisa mendapatkan sukacita karena utangnya lunas. Enda pe pernah ka kuturiken, lit utangndu 1 triliun. Sekai kin kamndu, sekai si mbuena senta kalak Setaban enda? Ise kita si bayakna Setaban enda? Sekai lit gajut-gajutta? Sekai depositota si mbuena kalak Setaban enda? Lit si 1 triliun? La lit? Adi bage e sibar. Adi 1 miliar, yakin aku lit. Lit, pasti lit, kuteh lit. Si 1 triliun la kuteh. Adi lit utangndu 1 T. 1 triliun piga dine? Kutehlah piga nolna, me bage ya, la terbayangkenku pe. Lit utangndu 1 triliun. Lit sekalak reh. 1 triliun e, umpama ndayaken rumahta, ndayaken tanehta, pepulung kena tabungenta, gajinta ngayak kita pensiun, ngayak mate pe pepulung, ersada ras gaji ndeharata, kepulangen gaji anak-anakta ka pe ersada, ntah diri ita pe si ndayaken, la bias. Sekai kin kandu lako dirinta enda? Salom. Sekai lako dayaken dirinta? Lo lit kalak merhat pe. Me bage ia. Persada pe igegeh ndai kerina, la banci melunasi utang 1 triliun. Apa harapan kita? Sedih nggak ini? Adi la galarndu, ade, nina, reh algojo nina, koe. Lit sekalak si reh, aku nggalarisa utangna si 1 triliun lunas. Tak perlu bayar apa-apa. Tak perlu, tak perlu, saya lunas ini. Gua perasaan. Hanya orang yang mengerti bagaimana rasanya dililit hutang, dan ada orang yang mau bayari utang tanpa minta apa-apa, yang mengerti bagaimana sukacitanya kalau hutang dibayar. Salom. Begitulah Tuhan itu. Datang ke dunia ini untuk melunasi utang kita. Sukacitalah. Ya, itu sampai nggak di hati kita di malam Natal ini? Adi seh, maka kita benar-benar merasakan sukacita Natal. Kenapa? Karena yang dibayar Tuhan Yesus bukan sekedar hutang 1 triliun, tapi hutang nyawa. Sukacita Natal. Dan Sakaria memahami dengan benar siapa yang lahir itu. Kita pun perlu belajar dari Sakaria, belajar dengan benar siapa yang kita rayakan kelahirannya malam ini. Yesus Kristus penebus kita, yang menebus utang kita, yang menebus dosa kita. Sukacita. Bahagia. Wajarlah kita memberikan nyanyian pujian untuk kita. Ya, maka bas wari Natal, kayak kak nusul 8, 10 ende-enden puji ne. Itu simbol sukacita, bukan simbol pamer, bukan. Bukan simbol ajang untuk menunjukkan kemampuan kita, bukan jile-jile, bukan. Tapi melala ende-enden puji, lit band, lit koor, lit vokal grup, lit tari-tarian anak-anak, lit puisi, lit macam-macam. Itu semua simbol sukacita orang yang sudah dibayar utang. Sebenarnya Tuhan. Makana i bas ogenta ndai, ada satu lagi sebutan untuk yang kita peringati hari ini, kelahiran. Dan kita belajar lagi nanti dari Raja Ahas, bagaimana sikap kita menyambut kedatangannya. Raja Ahas, la ia nggit, reh nabi, oke. Reh Nabi Jesaya, Raja Ahas, karena orang Israel itu kan dia teokrasi, walaupun ada rajanya, tapi dia tetap minta petunjuk dari Tuhan melalui nabi-nabi. Raja Ahas pindo tanda man Tuhan. Kenapa? Karena pada waktu itu terjadi masa kegelapan, masa tanpa harapan, masa suram di tengah-tengah bangsa Israel. Reh nina Nabi Jesaya minta tanda sama Tuhan, akan berakhir masa suram ini, nina. Kai nina Raja Ahas? Aku la pang ncubai Dibata. Biar terlihat rohani, biar terlihat beriman. Tapi sebenarnya dalam hati Ahas, dia tidak ingin secara politis, ya, kedudukannya sebagai raja terganggu. Karena apa yang ditawarkan oleh Jesaya. E maka kai nina Nabi Jesaya? Lit tanda man bandu. Mehuli pagi kula sekalak si nguda-nguda, ipupusna sekalak anak dilaki, janah ibahan gelarna Immanuel. Immanuel e ertina Dibata ras kita. Coba, Dibata ras kita. Kita me ras-ras jenda kerina. Kai ertina Dibata ras kita? Dibata lanai datas, lanai jauh-jauh, lanai tak terjangkau. Dibata ras kita, bersama kita, hadir di tengah-tengah kita. Itulah Yesus ras kita yang lahir dan hidup bersama-sama dengan manusia, menjadi manusia nyata, real. Dan melala ahli yang membuat penelitiannya, akhir-akhir ini viral juga ada seorang apologetik, ya, dia mengatakan bahwa secara sejarah Yesus bisa dibuktikan dia pernah ada secara sejarah. Jadi, terlepas dari itu semua, bahwa Immanuel Dibata ras kita, dan Natal adalah tanda Immanuel Dibata ras kita. Itu juga mengatakan, senina ras turang, kam dalam segala keadaan kehidupanndu Dibata ras kam. Me bage orang tua kami Saitun, enggo alokenndu ndai kado Natal? Ih, kam Kristen, me bage. Enggo alokenndu kado Natal, me bage. Tapi pergumulan hidup Saitun itu berat gak sih? Banyak ya. I bas kiniseranndu, i bas kegeluhenndu sebagai Saitun, yang kami si langa seh Saitun, langa angka kami uga kondisindu, bagaimana keadaannya? La terbayangken kami karena langa seh je. E maka mon-mon la angka kami penderitaanndu, la rusur angka kami ukurndu, la angka kami nakar-nakarsa, sebab langa kami seh je, la angka kami. Kam angkandu, sebab enggo seh kam, enggo leben lewatindu masa seperti kami. Kami langa seh, maka ola kitik ukurndu man kami anak-anakndu kerina ras kempundu, ya. I bas kerina perbeben kegeluhenndu e, Immanuel, Dibata ras kami. Man bapa kami Mamre, tatapen jenda nari sikap kerina, ganteng kerina. Tetapi dalam hati siapa yang tahu? Dalam hatindu, siapa yang tahu? Kadang kami pe pasangan hidupndu, labo angka kami. Ukurna ras ikak ndai, ukurna rasah pe labo kusna kuangka, lang tah latih nge kakna rusur. Me bage, berbagi tugas untuk membesarkan kerja. Labo tah kuangka ukurna, labo kuangka. Beban hidupndu kami nggak tahu. Tetapi apapun itu, man bapa kami Mamre, Immanuel, Dibata ras kami. Man banta Moria. Ya, enggo kuteh lah gualah bage. Pokokna ngeri bage lah. Di kita Moria, hari ibu pe la lit si ngucapken samanta. Kai kinena, jile-jile kai kinena, nah, kami bage ya. Pe lo dalih. La kap angka Mamre, perempuan ini, apa, butuh mendengar sesuatu yang manis. La angkana lo dalih Immanuel, Dibata ras kita. Jadi, Permata pe je, pergumulan hidup Permata. Mungkin kita pernah jadi Permata, tapi kita tidak pernah kita berada dalam situasi hidup Permata di zaman edan seperti sekarang. Zaman ini luar biasa. Aku kebayangkan seandainya jam wari enda aku masih Permata, kurasa aku nggak bisa menghadapinya. E maka la ban Dibata aku Permata denga wari enda. Sebab tena, adi Permata denga kune tau umur 32 tahun, lo e ngasup tena. E maka berena aku naras umur 22 tahun. Bage kira-kira. Jadi Permata enda hebat. Permata si genduari, pergumulan hidupndu pasti sangat berat juga. Tetapi selalu ingat, Immanuel, Dibata ras kau. Anak-anakta si kitik denga pe, Dibata ras ia. Jangan kita pikir dia masih kecil, dia tidak paham, Tuhan ada bersama dia. Dibata ras kita, Immanuel. Jadi, senina ras turang kekelengen Kristus, i bas kita ngejapken keleng ate Tuhan, berekenNa man banta penebus, Dia menjanjikan bahwa Dia tetap ada bersama kita dalam segala keadaan hidup kita, maka patut kal kita muji Dibata bagi Sakaria. Janah muji Dibata ola pekulah-kulah bagi Raja Ahas. Seolah-olah memuji Dibata di mulut dan di perbuatan, tetapi dalam hati sebenarnya tidak benar-benar memuji Dibata. E pelajarenta arah bahan khotbah wari enda. Si terakhir, senina ras turang kekelengen Kristus. Malam Natal adalah malam di mana Tuhan memberikan kita kesempatan, adalah momentum berkumpul dengan keluarga. Jadi, biasanya malam Natal itu kita mau beribadah bersama seluruh keluarga, berkumpul dengan keluarga. Amin gia labo kerina kita banci pulung berngi enda ras keluargata, apai si lit, itu sudah sungguh syukur. Tahun lalu, kami, aku, Naras, dan Terdan merayakan Natal di Rumah Sakit Stella Maris. Persis beberapa hari setelah Erdan sadarkan diri. Ya, kira-kira setelah 21 hari koma, lalu malam Natal dan 25 Desember gitu ya, kami di rumah sakit. Nggak ada pohon terang. Ada pohon terang di bawah, di lantai bawah, tapi kami lapang baba Erdan turun karena masih dalam kondisi yang belum stabil. E maka, ola ate nembeh, adi kubaba Erdan berngi enda. Bage ya, lit ka si nembeh. Dasar pe babandu, la pedah ise pe nangkip pendeta, na kade, karena sukacita Natal itu, malam Natal itu adalah suasana berkumpul bersama keluarga. Jadi kami semua adalah keluarga kami, dan kami ingin berkumpul bersama kami. Puji Tuhan ka, bere Tuhan ka, kai gelarna, sebuah persoalan, mama uda Erdan mengalami sebuah penyakit yang harus membuat dia dioperasi dan lanai nande bapa kami, me aku nge engkelengi ia. Bapa kami ia ku jenda, enda denga ia ndarat rumah nari. E maka hadir ia berngi enda, selamat Natal ya, adekku. Berkumpul bersama keluarga. Itu momen yang luar biasa. Kam harus bersyukur bisa berkumpul. Kam bukan nak tak iluku. Ulap lebe. Karena tahun depan nggak tahu kita bisa kumpul lagi atau tidak, kan? Ya, maka kesempatan ini pakailah untuk menunjukkan kasih kita kepada keluarga kita, kepada perpulungenta, senina ras turang kekelengen Kristus. Nikmati, nikmati malam Natal ini. Labo mencerawani, labo membuat kam sedih atau berpikir macam-macam. Tetapi kita tidak pernah tahu apa yang terjadi besok. Kalau hari ini, di malam Natal 2023, kita masih bisa berkumpul di sini, nikmatilah berkat Tuhan. Pujilah Tuhan. Sehkenlah keleng ate man keluargata. Lalu bersyukurlah untuk kesempatan bersama. Adi lit kam si la ras keluargandu i jenda, perpulungen enda keluarganta. Perpulungen enda nande bapa. Perpulungen enda turang senina. Maka kita keluarga si rayaken malam Natal, oh, besok nggak ada nangis-nangis lagi. Malam Natal biasa itu gitu. Tapi besok, oh, udah sukacita semua. Besok udah bersalon-salon, ya kan? Besok udah, oh, luar biasa. Dekorasi, oh, semua pagi mantap. Man, kai enda kertih man subang cede. Bage ya, di pagi enggo kalak aja. Jadi enggo meriah ukurta, malem ateta, Tuhan si masu-masu. Selamat malam Natal man banta kerina. Selamat Natal. Selamat Natal. Salami dage kiri kananndu dengan sukacita. Ntah lenga tersalami kita keluarganta, kari, ung kebaktin, sisalami kari keluarganta. Mari, sipesikap ukurta ras kita ertoto. Tuhan Dibata, isehken kami bujur man baNdu. Malam Natal enda, malam Natal yang sangat bermakna man kami kerina, sebab Tuhan masih mengizinkan kami berkumpul bersama i bas rumah pertoton si badia enda, Perpulungen kami enda perpulungen si badia, erkiteken Kam hadir i tengah-tengah kami. Tuhan, sampati kami guna ngejapken uga belinna karya penebusenNdu i bas berngi Natal, reh Kam ku doni enda, jadi Immanuel, jadi tanda keleng ate Tuhan. Labo terjeng tanda, tapi keleng ate Tuhan e kin nusur ku doni enda. Bujur ikelengiNdu kami secara pribadi, bujur itebusNdu keluarga kami, bujur i bas erbage-bage kiniulinNdu si lanai terbelasken kami bas kegeluhen kami. Aloken kami kataNdu, aloken kami Jesus Kristus si tubuh e i bas pusuh ras kegeluhen keluarga kami. I bas gelar Jesus Kristus reh kami ertoto. Amin. I bas berngi Natal raduken kerina kalak si tek, i bas kerina ingan ras paksa i doni, mari kita tedis guna ngakuken kinitekenta. Siakuken kinitekenta man Dibata si Telu Sada, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si Kuasa, si Kepala.